Hola, soy Giselle. Conocí a Pilar Alegre Casado gracias a una amiga que estaba sufriendo mucho de fascitis plantar y luego de tener varias sesiones con Pilar, bueno, logró sentirse muchísimo mejor de su fascitis plantar. Así que bueno, me informé, pedí ayuda a la LNT a través de Pilar Alegre sobre problemas de bruxismo. Me tenían bastante mal y el diente número 26 lo tenía astillado justamente por la presión que me hacía en los dientes y las muelas durante la noche. Luego de muchas sesiones, finalmente me estoy a salvo. Ahora tengo otros tratamientos con Pilar y me siento muy bien, la recomiendo ampliamente. La nueva terapia con Pilar Alegre Casado. Muchas gracias, Pilar. Un abrazo.